Абзиара шәымаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Хра злоу». Мызқәак раԥхьа Аԥсны аусура иалагеит аиустициа аминистрра иаҵанакуа аусбарҭатә анагӡаҩцәа рмаҵзура. Иахьа астудиаҿы дсасны даҳҭоуп амаҵзура аиҳабы Зураб Барцыц. Ҳрылацәажәоит аусбарҭа аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа, насгьы урҭ рынагӡараҿы ирԥыло ауадаҩрақәа. Хәлабзиақәа. Мызқәак ҵуеит амаҵзура аусура иалагеижьҭеи, шәышԥахәаԥшуа шәусура алҵшәақәа? Иуҳәарц алшоит, ари амзқәа рзы ишыҟаҵоу имаҷым аусқәа. Сахцәажәар сҭахын иара абри аусбарҭа ахы ахьыҵнахыз, ишыҵнахыз. 2014 шықәса рзыҳәан апарламент ирыдыркылеит азакәанқәа ҩба. Актәи азакәан, закон об исполнительном производстве ҳәа урысшәала иуҳәозар, ԥсышәала анагӡаратә усбара азакәан. Аҩбатәи азакәан, закон о судебных исполнителях, аусӡбарҭатә нагӡаҩы изакәан. Абарҭ аҩ-закәанк рылоуп иахьа ҳара ҳаусбарҭа аус шауа. Аӡбарҭатә уснагӡаҩцәа рыда аӡбарҭатә системагьы аус аура цәгьоуп, уаанӡа урҭ руал назыгӡодаз? Иаҳҳәарц алшоит, ари асистема, ари аструктура аус уаанӡа ишыҟаз иара аԥсы шҭаз уҳәар алшоит, избанзар дара аусӡбарҭақәа рҿы усӡбарҭацыԥхьаӡа иахьыҟазгьы ыҟан, аха иара зынӡаск иахьыҟамызгьы рацәан. Абри ақалақь аҿы, Аԥсны, Аҟәа ақалақь аҿы аӡәы, ҩыџьа ақалақьтәи усӡбарҭаҿы аус зуаз аҷкәынцәа ыҟан. Аха урҭ ирылшоз усҟантәи аамҭазы иара убри аинструкциақәа ирымаз аҳәынҭқар асовет мчы аныҟазтәи ақьаадқәа шәҟәқәа рыла рхы иархәаны аус рурц акыр аԥышәара, акыр рхы иархәаны ирылшоз ҟарҵоит ҳәа иаҿын, аха умак алҵшәа аман ҳәа уҳәарц зыҟалом. Усҟантәи асистемаҿы аус зуаз роума уажәы амаҵураҿы аус зуа? Сара абри амаҵура хадас саналырх ашьҭахь салагеит абри аҷкәынцәа уаанӡа абри аусура уаанӡа зхы адкыланы издыруаз, аџьабаа аӡбалахьаз, схы иархәаны убарҭ рхынҳәны абри аструктурахь иаазгарц. Иҟоуп иахьа убарҭ ԥшьҩык, хәҩык рҟынӡа аҷкәынцәа, ԥыхьа аус зуаз, убри аус аԥышәа змоу, издыруаз, уаанӡа аус адызулахьаз. Убарҭ ирдыруа иахьа аԥышәа даара ҳхы иаҳархәоит. Ҳаргьы ҳаҭааит амаҵзура, ҳахәаԥшит амаҵзура аусзуҩцәа аус шыруагьы, уажәы ҳтелехәаԥшцәагьы идҳарбар сҭахуп уа иҟаҳҵаз анҵамҭа. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аӡбаратә усқәа рынагӡаразы амаҵзурақәа еиҿкаауеижьҭеи крааҵуеит. Иаҳҳәап, Урыстәыла уи аҩыза ауал здыз аусбарҭа ыҟоуп 19-тәи ашәышықәса аахижьҭеи. Ҳазну ашықәс алагамҭаз раԥхьаӡа акәны Аԥсны еиҿкаан аиустициа аминистрра иаҵанакуа аусӡбарҭатә анагӡаҩцәа рмаҵзура. Лаҵарамза аахыс уи аусура иалагеит. Ихадоу аппарат адагьы амаҵзураҿы еиҿкаауп х-ҟәшак. Актәи ахь иаҵанакуеит аҳҭнықалақь, Аҟәатәи Гәылрыԥшьтәи араионқәеи, аҩбатәи Тҟәарчали Очамчыреи Галеи рраионқәа, Гәдоуҭатәи Гагратәи араионқәа ахԥатәи аҟәшахьы иадырҵеит. Аӡбарҭақәа ирхысыз аусқәа ианахәҭоу аамҭазы анагӡара анырмоулак, ауаажәларратә хаҭарнакцәа арахь ацхырааразы иадҵаалар рылшоит. Еиҳарак изызку уи, нас, аусӡбарҭақәа ирӡбаз, нас, аӡбамҭақәа убри анагӡара азыҳәан, убри азҵаара азыҳәан ауп еиҳарак изадҵаало, избанзар, иара аусӡбарҭа, иаҳҳәап, анагӡара абӷьыцқәа азоурыжьуеит, нас ҳара ҳашҟа иаарышьҭуеит абри ҳара амаҵзурахь, нас убри ҳара азакәан иаҳнаҭо алшарақәа ҳхы иархәаны инаҳагӡароуп. Уи нас иара азакәан ишаҳәо ала иара ауал изду анагӡара, уи нас аҿҳәарагьы имоуп, убра 5 мш ирҭагӡаны инаигӡароуп. Нас, мамзар ҳара азакәан иаҳнаҭо ала ҳара инаҳагӡароуп. Еиҳараӡак ирацәоуп азин еилагарақәа Аҟәеи Гагра араиони. Урҭ аусқәа рыдҳәалоуп изакәаным ахыбрақәа раанкылареи акредитқәа рырхынҳәреи. Амаҵзураҿы иахьазы аус руеит аҿар рыдагьы аԥышәа ду змоу аспециалистцәа. Дмитри Харчлаа араҟа аусура далагаанӡа 35 шықәса инарзынаԥшуа аӡбарҭатә системаҿы аус иухьан. Иҟаз 2011 шықәса рзыҳәан ирыӡбқәаз, 12 рзы ирыӡбқәаз аусқәа зегьы-зегьы иахьа ҳа ҳҿы иааны иҟоуп ара аслужбаҟны. Агород аҿы ирыӡбыз, араион аҿы ирыӡбыз, Гәылрыԥшь араион ирыӡбыз, абри зегьы-зегьы абра ҳаидтәаланы, ҳаицхырааны дасу иара иус ҟаиҵоит, аха ҳаидгыланы Аԥсынра иахәандаз ҳәа абри авыселениақәа рацәаны иҟоуп, ауаа рдәылцара уаҭахқәа шықәсыла идәылымҵқәаз ыҟоуп, ирзыҟамҵоз. Нас ҩыџьа ауаа агород аҿы ари зегьы рзыӡбаӡомызт, ҩыџьа ракәын иааз исполнительцәа. Макьана ари аструктура зызку ззымдыруагьы рацәоуп. Аӡбарҭатә уснагӡаҩцәа ражәақәа рыла, еиҳа ицәгьоу дара рус аҿы ауааԥсыра рацәажәароуп. Еиҳарак иаанаркылаз ауадақәа рдәылцара азҵаарақәа анеилдырго аан, иҟалоит дара амаҵзура аусзуҩцәагьы ашәарҭара ианҭагылоугьы. Макьана ирзеилкааӡом, иарбан аусӡбарҭоу аус ауо иамоу, шәабаҟаз абырсҟы аамҭа ҳәа ҳарҳәоит. Аха уи ҿыц ишаарту ала, аус ҳуеит, зегьы ирбоит, хәыҷы-хәыҷла зегьы руал нарыгӡоит. Амаҵзура ҩ-категориак ала ишоуп, аха макьана аус ауеит анагӡаҩцәа рмаҵзура заҵәык. Аҩбатәи акатегориа амчратә ҟәша аиҿкаара азгәаҭоуп иааиуа ашықәс азы. Амчратә ҟәша иарбан механизмқәа урҭ ироуо азакәан еилазго ауаа рықәыӷәӷәаразы? Уажәы ианвар азыҳәан ҳара ҳзакәан ирыдыркылаз, апарламент ирыдыркылаз, апрезидент знапы зҵаиҩыз аусԥҟа ишаҳәоз ала, иҿыцны иаадыртраны иҟан абри аусҳәарҭа, аҩбатәи амчратәи аусбарҭа ҳәа ззаҳҳәо. Аха уажәы иҟоу афинанстә ҭагылазаашьа иахҟьаны, макьана иӡбоуп ҳәа уҳәарц залшом, аамҭала иаанкылоуп убри аӡбара, аус аӡбара. Ус зуа хыԥхьаӡарала иуҳәозар, иахьа 40-ҩык рҟынӡа аштат ишарбоу ала аус руеит. Уаанӡа аус зуаз аԥышәа змоу шыҟоу, иара ус иҿыцны аусура арзаҳал иҩны иҳадаҳкылазгьы ԥыҭҩык ыҟоуп. Ауаажәлар рыҩныҵҟа алацәажәарақәа цәырнагеит Пицундатәи аҳәырԥсараҿы закәандарала иргылаз ахыбрақәа. Убри шәара шәмаҵура алахәума урҭ рхырбгара? Уи иахьа уажәраанӡа ацәажәарақәа рацәаны ицоит, аха изыхҟьаз абасҟак аамҭа аагара, ну, иара апроцедура иамоу абри аусӡбарҭақәа рҿы ирыдыркылаз аусқәа, аӡбарақәа ирымоуп убас акәамаҵамарақәа актәи асуд араионтә ҟәша ианрыдыркыла ашьҭахь, уи еиҳау, еиҳароу аусӡбарҭахь ашԥхьыӡ алоуҵар ҟалоит, уаагьы ашԥхьыӡ рыдыркылароуп, уи иахәаԥшроуп, ииашоума, ииашамума актәи аӡбарҭаҿы ирыдыркылаз аус, ииашазар, иаанрыжьуеит убри аус ишыҟоу. Нас уи ииашамзар, иҟоуп аиҳабы апрезидиум аҿынӡагьы аш илшоит. Убри апроцедурақәа ҟалаанӡа ацәажәарақәа рацәаны ицон адәахьы. Абри абасҟак аҳәынҭқарра амч амаӡам иҟалеи, абри еиԥш иҟоу аус абасҟак аилагарақәа ахьыҟоу иазныҟәаӡом ишақәнаго, ианаамҭоу ирызнымкылеит ҳәа зҳәогьы рацәан, аха уи зегьы зыхҟьаз абри апроцедурақәа иҟоу шыҟоу ишақәнаго закәанла узымныҟәар, иалҵуеит уашьҭан ашԥхьыӡқәа, аиуристцәа, аадвокатцәа ыҟоуп, убарҭ зегьы уашьҭан џьара еилагарақәак рымԥшаарц азыҳәан абри зегьы ишақәнаго, ҳазныҟәаны ишақәнаго имҩаԥаҳгарц азыҳәан акәын. Ҳазԥшын, иахьа иҳамоуп ақәҵарақәа, асуд ирыдыркылаз ақәҵарақәа ҩба, абарҭ аргыларақәа идыргылаз, Пицунда аҳәырԥсараҿы идыргылаз аҩнуҵҟа закәандала идыргылаз шықәхтәу. Ну, ҳәарада, ҳара ҳусбарҭа аусуцәа роуп убри знапаҿы иҟоу, ишақәнаго иазныҟәаны, ишақәнаго ашәҟәқәа шьҭыхны, иацныҟәаны имҩаԥаргароуп. Уи иахьатәи аамҭазы иҟаҵоуп, зегьы иақәнаго азакәан ишаҳәо ала, аусқәа зегьы мҩаԥгоуп. Дара убри аԥшәмацәа адырра рыҭоуп, дара рхала иқәыргарц. Макьана аамҭа рымоума? Ааи, аамҭа рымоуп, аха ушьҭа аамҭақәа цеит. Убри азыҳәан иахьа иуҳәарц алшоит, ушьҭа аамҭа ирымаз зегьы инҵәеит, ушьҭа мчыла убри идыргылаз закәандарала абри аҳәырԥсараҿы хԥаны иҟоуп дара ахыбрақәа, убарҭ ахыбрақәа раԥхьа иаарласны актәи ахыбра, агәра згоит, нас, даргьы еилыркаап ҳәа, уажәшьҭаҵәҟьа аҳәынҭқарра ахәаԥшуа ус иаанрыжьуам ишықәгахо. Амаҵзура аусзуҩцәа алахәуп абри Пицунда адагьы иҵегь ицәгьоу аусқәа, иаҳҳәап, закәандарала иаанаркылаз ауаҭахқәа рдәылцараҿгьы. Убри аан ицәырҵуеит азҵаара, урҭ шәара шәусзуҩцәа ршәарҭадара азҵаара. Ҳаусуцәа дара анцо, абри еиԥш иҟоу аус анапынҵа ирымоу анырыгӡо, дара абри амчра змоу аусуцәа рыцзароуп. Избанзар, уа иахьнеиуа, ну, аиашаз иаҳҳәап, иахьа ҳажәлар хәыҷык, аибашьра ашьҭахь аума, ари асовет мчы аныҟаз усҟан ҽакала иҟан. Уажәы хәыҷык азакәан ақәныҟәара рцәыуадаҩхеит. Абри 20 шықәса ҵит, 15 шықәса ҵит, 10 шықәса ҵит, сара ара сыҩнан, ари са истәуп ҳәа сыԥхьаӡоит, ашәҟәы сымамзаргьы уи сара исымзхода, дызусҭада ҳәа убас, иарбан еиҳабыроу абра иааины уажә сара сдәылзцогьы ҳәа убасҟак рхы иақәгәыӷны рхымҩаԥгашьа даара иԥшӡамкәа иахьыҟоу рацәоуп. Аха, излауала, иаҳҳәозар, иахьа абри иааркьаҿны иҟоу аус аамҭа хымз-ԥшьымз рыла иҟаҳҵаз маҷым ҳәа уҳәаратәы иҟоуп, избанзар, ҩнык, хуадак, иуҳәозар, ииашамкәа изакәандарала иаанкыланы иҟаз иҭарцәуп. Иҟоуп иара убас ииашамкәа азакәан еилагарала идыргылаз анхарҭа, убригьы акыр бгоуп. Аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра аусуцәа ҳмыдгылар, иҳамавагылар, иахьа ҳа ҳзакәан излаҳәо ала, дара роуп ацхыраара ҳазҭо. Амчратә гәыԥ аныҟалалак ашьҭахь, убри зегьы, убри афункциақәа зегьы шәара шәнапаҿы иҟазааума? Амчратә гәыԥ ҟалар, аиеи, аха убыс, иара убыс азакәан иҳәоит, абри еиԥш иҟоу аусқәа анымҩаԥуго, адәылцароума, егьи ииашамкәа изакәандарала иргылоу анхарҭақәа роума, еснагь амилициа ахаҭарнак дыҟазароуп, абри аучастковый рымҳәои, значит, иара убри уа дгылазароуп, ибароуп абри ҳара ҳусуцәагьы азакәан еилагара ҟарымҵарц азыҳәан. Убригьы иаргьы ибароуп, даргьы рхымҩаԥгашьа гәеиҭозароуп, убри иара убас егьи иҟалар зегьы амчра структура аныҟалалак ашьҭахьгьы, абри аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра усҟан ирацәаҩны иаҭахӡам, аха аӡәык-ҩыџьак убри аҭыԥ аҿы иҟазароуп. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп адукат лгәаанагара, нас ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап. Ихадараны избо сара зинда анхарҭақәа нкыланы измоу ауаа рдәылцароуп. Иара аус бзианы еилгаргьы, алҵшәақәа бзиахаргьы, нас иара анагӡараҿы ауадаҩрақәа рацәаны иаҳԥынгылоит. Уаанӡа анагӡара, уҩыза аусқәа анагӡара цәгьоуп ҳәа раҳҳәар акәхон, аха уажәы абри ҿыцны аусура иалагеижьҭеи абри аусурҭа, ҳҳәар ҳалшоит алҵшәа бзиақәа шыҟоу. Лассы-лассы иҳадҵаалоит ауаа абарҭ азҵаарақәа рзы, зхатә гәаԥхарала ауалԥса зымшәо, ааӡаԥса зымшәо, убарҭ азҵаарақәа рҿы ҳара абри амаҵзура ацхыраара ҳақәгәыӷуеит. Сара издыруеит, шәара шәгәы иҭоуп ауалқәа зымшәо, насгьы азакәан еилазго ауаа рсиа ҟаҵаны, урҭ Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа изахымсуа аҟаҵара. Убри ишәылшап ҳәа шәгәы иаанагома? Ҳзакәан ишаҳәо ала, ҳара иҳалшо, амчра абри ҳхы иаҳархәара иҟоу аресурс рацәоуп, уи акым-ҩбам. Аха абри аҳәаа изахымсуа аҟаҵаразы иаҭахеи? Агәра згоит абри ашықәс ҿыц ҳанҭалалак ашьҭахь, абарҭ асписок иану зегьы ауал зқәу, уи акредитума, уи егьыс штрафны ирықәырҵаны иҟоума, убри зегьы аҳәаахыҵраҿы аԥынгылақәа шроуа. Уажәгьы, уажәшьҭа абри аҩнуҵҟатәи аусқәа аминистрра ҳхы иархәаны, рыцхыраарала асписокқәа еиқәҳаршәоит, рпаспортқәа. Ну, уҳәарц алшоит, апаспорт иара иахьрырҭогьы, убри азакәан ишаҳәо ала, убраагьы аԥынгыла руҭар ҟалоит, рпаспорт. Зынӡа ирышәымҭар ҟалома? Аиеи, илҩааны ауаҩы, апаспорт зҭаху илҩааны иурбоит ишылулҩааз, аха абри ақьаад инеиуаз, ҳа ҳусҳәарҭа аҟынтә инеиз асписок аҿы иара данызар, убри даанкылахоит, апаспорт ирҭаӡом абри иуалқәа ишәаанӡа. Уи иахьа ушьҭа иуҳәарц алшоит, ҳалагеит убри апроцедура амҩаԥгара, иҟоуп аӡәы, ҩыџьа, хҩы рҟынӡа ушьҭа убри апроблема зхьысыз. Уажәы ишәсырбарц сҭахуп, ҳтелехәаԥшцәагьы идсырбарц сҭахуп амаҵура аус здыруалаз аусқәа ирызку астатистика. Аӡбарҭатә уснагӡаҩцәа рмаҵура еиуеиԥшым азҵаарақәа аус рыдырулахьеит. Иааизакны урҭ рхыԥхьаӡара 2000 иреиҳауп. Урҭ рҟынтә 335 ус анагӡаразы ихацыркын. 402 ус адҳәалоуп ахараԥсақәа ралхра азҵаара, урҭ рахь инагӡоуп 23. Иара убас ирацәоуп акредитқәа ралхрази атәылауаҩратә азыҳәарақәеи амазара амхреи ирыдҳәалоу аусқәа. Амаҵура иаднакылеит ихымԥадатәиу изакәаным ахыбрақәа рықәхразы 39 ус, ихыркәшоу акы заҵәык ауп. Мчыла изакәанымкәа ахыбрақәеи аҩнқәеи аанызкылаз рдәылцаразы 35 ус хацыркын, урҭ рахьтә инагӡан хԥа. Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭазы ауп ианцәырҵ абас еиԥш иҟоу азҵаара, арзаҳалқәа иаларҵоит ааӡаԥса зымшәо рықәыӷәӷәаразы. Урҭ рынагӡара уадаҩума абри Аԥсны ҳменталитет зеиԥшроу ала? Уи Урыстәыла иаҳа ипроблемоуп, ҳара ҳҿы уи аӡбахә ишышәҳәаз еиԥш уамак хыхь иаартны иалацәажәаӡомызт уаанӡа, аха абыржәы сара абри аусураҿ снеижьҭеи избоит, ҳара уи апроблема ҳаргьы, абри зегьы ирымоу апроблема ҳаргьы ишҳамоу, ирацәоуп, имаҷӡам. Уаанӡа аӡәгьы уи аӡбахә даламцәажәозҭгьы, иахьа иаартны ирҳәоит уи апроблема ишыҟоу, иӡбтәуп иара уи апроблема иақәнаго, ишақәнаго ала. Уи излауала ҳрывагылоит, изымшәаз, изқәу ауал ааӡара, рхәыҷқәа роуп, дара рҭаацәа роуп, зны-зынла уанырзыӡырҩуа уамашәа иубаратәы иҟоуп, иҭаацәа рзыҳәан, ихәыҷқәа рзыҳәан, амал змоу амашьына дақәтәоуп амагазин аҿы аус иуеит, ну, ихы дрыцҳаны дыҟаӡам, аха абри ихәыҷқәеи рзыҳәан ишәатәу аусӡбарҭаҿы ирыдыркылаз аус, убри дақәныҟәарц иҭахӡам. Аха убригьы уаҳа ҳақәыӷәӷәарала, излауала иахьа имаҷым иӡбу аусқәа. Улафахәы аҟнытәоума, иара ус амашьына имоума, егьи даҽа малк имоума, убри амал аҿгьы ухы иархәаны, иара иқәу иуал иршәатәуп. Иҟоуп шьоукы, мызкы цыԥхьаӡа там 5-5 нызқь зқәу дыҟоуп, 10-10 нызқь зқәу дыҟоуп, аха аны излауала, дара рхала изшәауагьы ҳара ҳанрацәажәалак рхала еилкааны убри ишақәнаго, ишьоукы иԥхашьаны изшәугьы шьоукы ыҟазар акәхап, избанзар убри ихәыҷқәа рзыҳәан аԥара ишәом ҳәа ианраҳалак, уигьы хәыҷык џьара дацәыԥхашьозар акәхап, ус иҟоугьы ыҟоуп. Иршәоит, иахьа уи, иуҳәозар, хәыҷык иманшәаламзаргьы, уаҵәы, уаҵәашьҭахь агәра згоит, убригьы, убри апроблемагьы ҳшаиааиуа. Ҳаиҿцәажәара аихшьаала ҟаҳҵозар, шәара шәгәаанагарала зегь реиҳа шәусураҿы уадаҩрас ишәԥыхьашәои? Уадаҩрас иаҳԥыхьашәо ҳәа иуҳәарц залшоит, абри азакәан ацныҟәара хәыҷык иаҳцәыцәгьоуп. Ҳазегьы ҳанцәажәо, бзиа иаабоит, акритика ҟаҳҵоит, абри иаҳҭахуп ҳҳәынҭқарраҿ зегь бзиазар, зегь ишақәнаго ала закәанла ишьақәгылазар, аха абри иара, абри зҳәо, иара ихаҭа ианихьыслак абри еиԥш иҟоу апроблема изакәызаалакгьы. Абри сара сыда уаҳа уаҩ дшәымбаӡеи, абри азакәан анааилак са сҿоума иахьыҟоу ҳәа, убри даара уныздгылалак, убри проблемас ирымоуп, ҳәашьа иақәшәаӡом. Абри ҳазегь азакәан мҩаԥаҳамгар, еицыҟаҳамҵар, ҳара ҳҿы, ҳҳәынҭқарраҿы азакәан шышьақәмыргәыло. Убри дырны, дызҿызаалак, дахьыҟазаалак, иара ишиқәнаго ала азакәан дацымныҟәар, ҳаԥхьаҟа апроблема иҵегьы еицәахар ҟалап. Иҭабуп идуӡӡан аамҭа ԥшааны шәахьҳзааиз, ишәзеиӷьаҳшьоит шәусураҿы аманшәалара. Абри ала ҳдырраҭара ҳаркәшоит. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, астудиаҿы дсасны даҳҭаан аусӡбарҭатә анагӡаҩцәа рмаҵзура аиҳабы Зураб Барцыц. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы.